Bisnupur SC Karakiba Congress ki MLA Konthojam Govindas ngasi Manipur Legislative Assembly ki membership oibadagi resign tawkre. Mahakna resign tawkiba asina maram oiduna ngasi dagi hauna AC asigi MLA gi fam hangduna leire haina Assembly Secretariat ki secretary na cherol ama thokre. Panba yai Maha Congress Party ki primary membership dagi ngasi resign tawre haina Interim President N Lokenda Ayaba cherol supisin kiba leire hairi. Manipur ki Chief Minister N Birena ngasi online ki khuthangda Jenims amadi Rims da model hepatitis B treatment center sing sangakre. Thauram asi ngasi World Hepatitis Day ga mari lenana pangthokpani hairi. Chief Minister ki Secretary ta pangthokpa achamba thauram aduda Birena hai model treatment center sing asida hepatitis B lemna layeng badan natana hidak langthaksu lemna panghangani. Ngasi hangdokliba treatment center asina state asida laina asibu laksinaba hotnabada chauna mateng panglagani haiki. Kaisamthong Longjam Lairak Kala Siromani Awardee Guru Fanjaubam Ibotongi Yumda Chatuna ngasi Salim Digital amadi NR Mediana Ikai Kumnaba Utkre Panbayabadi Guru Iboton State Award Taruk National amadi International Award Fanglaba Misakni Thauram aduda Guru Iboton da Lengyan amadi Khudol Pot Kayasu Piki Lamsang AC ki chujak thaba lomi singbu pukning thogatpa amadi yokhatpagi mityang makhada khongangpat mayai leikai dagi social worker arambam karamjitna chujak lising animuk AC asigi lomi singdagi leiraga miyamda yenthokre nimit tarani ki COVID-19 pandemic ki akanba curfew manungda AC asigi manungda leiba containment zone oikraba yumthong chani kun manga da chanaba potlam sing yenthokpada chujak su item ama oina piki ngasi chanaba potlam sing yenkiba khul singdi maharabi awang wabagai awang posambam khulen tingri faidinga Pat Mayang Langjing Tamang Lamdeng Mayai Lekai Awang Lekai Lamsang Bazar amadi Haurang Savalni Jiribam dagi MLA Asap Udinna Mediada Fajadaba Wahiwata Sizinaduna Jiribam Tipai Muki Lambi asi Lengak na tawfam thokpa tawjarakani haina phongdokiba asi Laibak thibani amadi akanba mawongda kanjem tawi haina BJP Protocol Community gi Chairman K Sarat Kumar na phongdokre ngasi News Secretariat leiba mahaki office ta Paumi Singa unaba aduda mahakna hai lambi asi matam kuina dagi sembidana lakibani adubu isagi lanai sel puthoktuna amadi Panchayat Gram Panchayat amasung CSO singna tanaraga lambi asi sembani madugi ona Tainabada Asap Udinna Mathau Laitabani Haina Mediada Phongdorakpa asi Laibak thibani haiki Konthojam AC gi manung chanba foijingda COVID-19 langthingnanaba semkiba COVID-19 task force Fojing Awangna Miyamna kinariba COVID-19 laichat amadi curfew gi chaitheng marakta numit nini changna yumthong chani yangkhaida PMJKY gi cheng yenthokre cheng yenba aduda task force ki thomi singna COVID ki anaba leiraba miyoi sing lotuna thambidanaba miyamda khanghanki loinana foijing awangda leiriba mipum khudingmak vaccine kapthopinaba wafamsu mipum khudingda khanghanki hairi India ki President Ramnath Kovind na Uttar Pradesh ke Barabanki da thokiba laibak tiba accident aduda leikidraba sing adugi damak awaba phongdokre thogdak aduda soklaba sing adusu athuba matamda fagatpa oirasanu haina mahakna tweet amada phongdorakli panba yai accident aduda yamdrabada miyoi 19 leikidre amadi miyoi kaya amana asok apan nangkrabani asokpa sing adu housing trauma center da laikanaribani hairi Karnataka gi anoba Chief Minister oina wasak lauraba matung ngasi Prime Minister Narendra Modi na pirakpa yaipa paujel hutaram na okpaga loinana Basavaras Bomaina hanagi Chief Minister BS Yadirupa na luchingba lengak na tauramba apaba thabak sing makhatana paikhatlagani haina Prime Minister da thajaba pikre